Oi minis, firmi forti, ben-vindu a más un vídiu li na kanal. Minis, vídiu di oji é un vídiu ki nhos ta pidi-m txeu, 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 txeu dimás. Vídiu sobri kresimentu kapilar. Perguntas ki sénpri nhos ta faze-m é kuzê ki N ta faze na nha kabelu, kuzê ki N ta uza pa nha kabelu krese. Nton nes vídius N ta ben fla nhos kal ki é nhas kuidadus, kuzê ki N ta toma pa nha kabelu krese sénpri bunitu i saudável. Primeramenti, pa bu kabelu krese bu ten ki ntende ma p'e krese bu ten ki kuida del. Verdadi seja dita, minis, modi ki nhos kre pa nhos kabelu krese si nhos ka ta kuida? Nton, nes vídiu N ta ben pasa nhos alguns kuidadus ki N ta ten ku nha kabelu ki ta ausilia txeu na si kresimentu. Munti vídius li pa YouTube ki ta splika, ta da dikas di kresimentu kapilar. I un di kes dikas pratikamenti ki tudu mundu ta da é alimenta dretu. Nen tudu mundu ka ta konsigi ten un alimentason saudável. Ami nen sénpri mi N ka ta konsigi faze un alimentason saudável, minis. Digamus ki ami N ta kume kel ki ten, minis. É verdadi. Nton, N ka sta ben foka li na alimentason. Un di primeru dikas ki N sta ben da nhos é kuzê ki N ten stadu ta uza, minis. N ten stadu ta uza es dos gominhas li di multivitamínikus. Ki N ten stadu ta toma pa ausilia kresimentu di nha kabelu. Sima nhos pode odja, es ten poti diferenti. Es li ki ten es koizinha roxinha, minis, el é mesmu indikadu pa bu peli, pa bu kabelu i pa bu unha. I kel-li mesmu é multivitamíniku pa korpu. El ta ben si ben pikinininhu, en formatu di ursinhu. El é ben sabi minis i oji inda komu inda nka toma xa n'apruveta. Minis el. Es gominhas bu pode toma di 1 a 2 pur dia minis mas so vontadi bu ta toma un dia vontadi di kume poti todo di tão sabi ki el é. Es poti di multivitamíniku minis é repletu di vitaminas i minerais ki bu ka ta konsigi ripoi so ku alimentason. Pa bo justamenti ki ka ta ten un alimentason saudável, es multivitamíniku li ta djuda txeu. El é formuladu ku vitamina isensiais pa bu kabelu, sima pur izénplu biotina, vitamina C, vitamina E. E ka ten korantis i é di sabor a murangu. I é veganu tanbê, é ka testadu na animais. N ta ben dexa link li di baxu pa kenha ki kre adikiri es gominhas. I na konpra a partir di 25 euro minis bu ten 15 pur sentu di diskontu si bu uza nha kódigu ki é Simone 15, ok? Sigundu dika, minis, un kuza mésmu super, super, super inpurtanti ki N ta faze é kuida di nha koru kabeludu, minis. Mante-l sénpri linpu i ben ijienizadu. Pamodi? Pamodi, minis, é di la ki nos kabelu ta nase. Ka vale a péna bu kuida sô di konprimentu si bu ka sta kuida di bu koru kabeludu pa el pode ten más spasu pa el krese, pa el respira i pa el sta saudável. Si bu koru kabeludu sta saudável, é klaru ki bu ta ten un kresimentu. Na óra di lava nha kabelu, sénpri N ta faze kel masajen kapilar ki é isensial, minis. Para alén di ser isensial, é relaxanti, minis. U ki N ten stadu gósi li ta uza pa N faze tanbê kel masajen kapilar na óra di lavajen, es skova masajadora li di Neojuba. Sénpri na óra di laba kabelu, N ta faze kel masajen ku el. Tudu koru kabeludu ta fasilita-m un bon linpeza pamodi ku el N ta konsigi leba xanpú pa tudu parti di nha kabésa. Nos krespas di kaxadas nu ten kustumu na uza jel, jelatina, kremi, máskara i pode sin kai reskísius di kes produtus la na na nos koru kabeludu. I isu si nu ka faze un bon linpeza ta kaba pa kria la un akúmulu di produtu ki ta inpidi kresimentu kapilar. Falandu inda na koru kabeludu, minis, N ta masaja nha koru kabeludu nãu só óras ki N ta faze lavajen, minis. N ta masaja nha koru kabeludu tanbê di dos en dos dia ku uzu di tóniku kapilar, minis. Kel tóniku li di Biostratus forsa kon pimenta tanbê a el e ta ausilia na kresimentu di bu kabelu. Nton di dos en dos dia N ta pasa-l na nha koru kabeludu i N ta ben tanbê ku es skova ou mesmu ku dedu minis N ta masaja. Tudu koru kabeludu. Masajen kapilar minis ta ausilia kresimentu di kabelu. Inda kontinuandu na koru kabeludu tanbe, uniku kuza ki pode bai na rais di bu kabelu minis é xanpú, tóniku ô óliu. Du restu nada más ka nhos pui na koru kabeludu. Ka nhos poi maskra, nen jel, nen kremi, nada. Sima N fla nhos, uniku kuza ki ta bai pa rais é xanpú, tóniku i óliu vijetal. Un otu dika tanbê minis é kuida di pontas di bu kabelu. Klaru ki inpurtanti é kuida di raís pamodi é di la ki kabelu ta nase. Má imajina óras ki kel kabelu kria di raís, bo odja-l ma el sta ta krese, el ta da un konprimentu i bo bu ka sta kuida di ponta. Kel ponta ta kaba pa fika fraku, frájil i el ta kaba pa el kebra. Pur isu, nu ten ki faze txeu idratasons i umektasons pa kuida sénpri di konprimentu di kabelu. Un otu dika tanbê ki é kuza ki sénpri N ta faze, minis ki djuda-m txeu ku nha kresimentu kapilar, é umektason noturna. Minis, ami nha umektason noturna N ten kustumu ta faze ku óliu di rísinu, N ta pasa-l pa tudu raís di nha kabelu, N ta faze kel masajen kapilar, N ta pui nha toka, N ta ba deta, ti otu dia N ta laba nha kabelu, minis. Umektason noturna djuda-m txeu, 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 minis. Antis di N konxeba gominha, antis di N kumesaba ta uzaba tóniku, sénpri N ta fazeba nha umektason noturna ku óliu di rísinu. Pa bo ki óliu di rísinu ka ta da ku el ô bu ka gosta di se txeru pamodi N sabe ma el ta inkomoda alguns pesoas, ten otus tipus di ólius ki bu pode utiliza, minis. Ten óliu di alekrin, óliu di argan, Kualker óliu ki bu atxa ma ta da sértu ku bu kabelu. Ami óliu di risinu ta da sértu ku mi, pur isu N ta uza-l. Nton ta fika a bu kritériu, a bu gostu. Un otu dika tanbê ki ta djuda na kresimentu kapilar, minhas, é ka korta pontas di bu kabelu. Ou seja, bu ten ki ta korta ponta si bu odja ma realmenti ma kel ponta ma ka tene más soluson, ma nen mésmu ku idratasons, nutrison i rikonstruson bu ka sta ta konsigi rikupera kel ponta sin bu ta kortal. Mas abo imajina bu ta fase tudu kes bu tratamentus, bu kabelu ta krese 2 o 3 sentimetru i bo na prosimu mes dja bu bai dja bu korta i 2 dedu pur izemplu. Kel storia ki nu ta obi ma korta kabelu di 2 o 3 mes o ke non sei ma ta djuda na kresimentu kapilar minis e puru mitu. Abo si bu kabelu sta kria 2 sentimetru o ke pa mês ô 1 sentímetru pur mês, ô otu di 3 en 3 mês bu sta ta bai bu sta ta korta 2 dedu di pontas di bu kabelu. Undi ki bu ta oia kresimentu? Ami nha kabelu N ta trata di ses ponta, minis. Pa N korta mesmu é so na últimu kazu. Si N oia ma sta kes pontas duplas ma tene mesmu fris ki N ka sta ta konsigi rekupera, N ta korta pontas. Mas na otu kazu N ka ta korta pontas di nha kabelu. I pur últimu i más inpurtanti, minis, u ki faze kon ki nha kabelu krese i ki pode djuda-u tanbê abo a bu kabelu krese é para di prigisa. Sin, para di prigisa i kuida des kabelu. Ki é, laba-l di manera kurétu, uza produtus próprius pa bu tipu di kabelu, faze idratason tudu simana. Faze umektason, trata di bu koru kabeludu, uza tóniku kapilar, ki a partir di mumentu ki sin ki bu para di prigisa i bu para di konpara bu kabelu ku di fulana, bu faze tudu es tipus di tratamentus ki dja N fla-u, bu kabelu ta krese sin. Inporta ku bu kabelu. Minina nhos labanta, nhos ba kuida des kabelu, pamodi oras ki nhos kuida, kresimentu ta ten sin. Kel-li ki é vídiu di oji, minis. N ta spera ki nhos gosta des tipu di vídiu. Nhos klika em gostei. Pa bo ki sisti vídiu até aki, ki bo inda ka subskritu, subskreve na kanal. Sigin la na Instagram ki N ta sta senpri pa la ta posta senpri i ta partilha ku nhos dikas sobri kabelu. Komenta si bu fika ku algun dúvida. Un grandi beju i até prósimu vídiu. Txau!